Bia kä mal kä Nuer Online, Nuer Online TV, mi ji̱ ram mi jadid. Kiɛ mi ji̱ ram pay ben, kiɛ pay jɛ jek, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi subscribe, bi ruacdɛn kɔn tin ba no̱o̱ŋ kɛ thok naath bi kɛn cup kä ji̱. Ɛn ruac banɛ lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ lɛr Jiɛth Luaac mi kä Siɛŋ Bar community wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö tëëkɛ dämandan mi dee puɔ̱nydɛ dee jɛ nööŋ dee wec mi cɔalɛ James Guek Ruɔt Bicök. James Guek Ruɔt Bicök ci yiɛtdɛ cɛ lɔ̱ŋ rɛy wec kä Sudan, capital Khartoum, kiɛ rɛy wec kä Khartoum. Guek mɛ näkɛ a wa ca waŋdɛ ca jɛ rɛt duel wal kɛ jɛn cäŋ a bäŋuan, a doctor. Kɛ gua̱a̱th ëë ci mi lat kɛ rial kɛ waŋdɛ kä thi̱n ɔ, cɛ thuɔ̱k, cu thuɔ̱k ɛn ɣöö ci yiëëdɛ cɛ bi lɔ̱ŋ. Ɛn mɛn lɔ̱ŋ kɛ yiëëdɛ, ca lat ɣöö kɛ kɔr gua̱nh mi ci wä kɛ ruɔ̱n 2022 kä pay kɛɛl, ca lat ɣöö tëëkɛ mi di̱i̱t mi ca jiök jɛ ɣöö dee lat, tëëkɛ talpon mi ci pɛn kä la train kiɛ gua̱a̱th la mam gua̱a̱th la na wä raar thi̱n kä ICRC compound kä Wudiɛɛr Payam. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cɛ cu rɛy puɔl ɛ lo̱ kɛmɛ jɛ raar ɛn talpon ɛmɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ko ɛ jɛn pul mi la train mi ci jiääk, ci a thi̱i̱n ni tin thi̱n, ci kɛn waŋdɛ ci kɛn ɛ yar, cu duel wal. Wut ɛ duel wal cɛ cu tuɔk ɛ lo̱ cɛ wä jakä wä dee waŋdɛ dee jɛ rɛt. Nɛmɛ kua Jiɛth Luaac mi di̱i̱t kua jɛ lat ɣöö to mi ci yiëëdɛ cɛ wä lɔ̱ŋɔ rɛy wec kä Khartoum kä Sudan, wa kɔr kä mi ca waŋdɛ ca jɛ rɛt, ko jɛn cucɛ kɛ duŋ waŋni kɛ gua̱a̱th ɛ pay wä duel wal kɛ jɛ, mi ca ka̱n kä Wudiɛɛr, ca jɛ naŋ rɛy duel wal gua̱a̱th ɛn wä yiëëdɛ thi̱n, wä jiɛn thi̱n kɛ jɛn kɔr run kä nɛmɔ. Ca kulɛ lat ni ɣöö ɛn Jiɛth Luaac ɛmɛ, Jiɛth Luaac ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal tin kɔn ti la Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ɛn jɛn bi puɔ̱nydɛ bɛ ben dee wec kɛ jɛn cäŋ 13 ɛmɛ kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023. Ɛ la puɔ̱nydɛ ba jɛ naŋ, bɛ jiɛn kä Khartoum International Airport ba jɛ naŋ kä Juba. Ɛn gua̱a̱th ɛmi ca go̱r ɣöö dee nɛy diaal kɔn ti la Thiäŋ Bar community, gua̱a̱r, mɛn ni dhɔl, nɛy diaal kɔn ti rɛy wec kä Juba, dee kɛn wä lor kä Juba International Airport kɛ jɛn thaap 4, kɛ jɛn cäŋ kä 13 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023 ɛmɛ. Kualɛ lat ɛn ɣöö nɛy diaal ɛn kɔn tin la Thiäŋ Bar kɛnɛ community tin ti kɔ̱kiɛn ti la Nuääri, ɛn ram mi nhɔk ɣöö derɛ ben lurädɛ, derɛ ben kɛ nɛmɛ ɛ Jiɛth Luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi go̱o̱r yɛn ɛ ram mi daan dee yɛ ruac kɛ jɛ, ba talpondɛ ba jɛ lath gua̱a̱th ɛmɛ. Kä mi go̱o̱r ran ɣöö to derɛ ben gua̱a̱th dan ba jɛ tɔ̱ thi̱n, dhɔr ram mi cɔal kɛ Duɔl Cuɔl Can, mi te rɛy wec kä mi cɔal Maseba, 107, jɛn gua̱a̱th dan bi nɔmba wä tuɔɔk thi̱n. Duɔl Cuɔl Can talpondɛ +211 49444 1313. Ram dɔ̱diɛn ɛ Tut Cuɔl Gur, +211 423 222 297. Kɛ talpon dɔ̱diɛn mi ca gɔ̱ri, +211 411 22193. Bia talpon tɔ̱ bia kä cu yɔt kä rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bia mɛndan lɛ rɔɔdɛ bia jɛ ŋa̱c. Jiɛth Luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä mɛn ci tuɔɔk kä dämandan, Kä ɣöö ci yiëëdɛ cɛ lɔ̱ŋ dämandan ni James Guek Ruɔt Bicök, Jess Luac, kualɛ go̱o̱r ɣöö dee ni diaal dee kɛn a lor rɛy wec kä Juba, bia tekɛ mal. Go̱o̱rɛ jɛ bia nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ruac bɛ kulɛ cop rɛy wec kä Juba.